Simaklah pulo anu di rimbo, nak. Tumbuah tak rago urang tanam, barabuik sigai nak mamanjek, indak suatu nan tabuang. Batangnyo manganduang sagu, mungkanan urang sanagari, jo kudo-kudo malamakkan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka kasau jo ka lantai, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknyo elok ka tali, saga pun banyak kagunoan. Buah lamak nironyo manih, dimasak jadilah gulo, diparam tuak namonyo, kok rasan itulah cuko. Sampai pun ka miang palapahnyo, tapakai ka rabuak api. Sabalun datang kewe jo ronson, catuih dakeh urang namokan. Sungguah pun awak urang batuah, banso anau indak takabua, sipaik sombong jauah sakali. Tagaknyo manjauah-jauah, indak mamiliah tampek tumbuah. Di bukik, di lurah dalam, di nan lereang atau nan data, bia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo ndak rampak bana, kok gugua silaro tuo, jatuah balungguak ka rumpunnyo, indak tagaduah kiri kanan. Sangkano manusia mancontoh anau nak, batang sampia namo asiangnyo, pastilah nagari aman kampuang santoso, gemah ripah loh jinawi, bareh murah tanam manjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun rida Allah. Mako tacapailah nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dek baitu nak, satiok urang bapancarian, mampunyoi padok surang-surang, tak ado istilah pangangguran. Tatimbun jurang kamiskinan, hilanglah bingik ka nan kayo, kecemburuan sosial kato urang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif, nan buto pambuih lasuang, nan pakak palapeh badia, nan lumpuah panggaro ayam, nan binguang suruah-suruahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pambangunan, baitu pamimpin mangatokan. Niro ndak buliah sombong ka lidih, kok indaklah karajo sapu, batumpuak sarok di laman. Walau hanyo miang palapah, usah dileceh diremehkan, sabab dek rabuak ka iduik api, sanggup mambaka rimbo rayo. Mako kalaulah sampai tak baguno nak, ilia santai mudiak bamain, lah gadang bagendong juo, iduik bagantuang ka rang gaek, malulah awak bakeh anau, kuranglah pulo dari sampia. Inok manuangkan tu nak kanduang, bao bapikia dalam-dalam.